Jah, see on tõepoolest tõenäoliselt kõige huvitavam periood, mis meid ootab ees järgmise paarikümne aasta jooksul linnade ajaloos üldse, sest tõepoolest prognooside kohaselt on umbes 1 miljard inimest veel linnadesse jõudmas järgmise 20-25 aasta jooksul, nendest umbes kolmandik 350 miljonit üksinda Hiinas. Ja kui lihtsalt kujutada ette, see 350 miljonit inimest on suurem kui hetkel kogu Ameerika Ühendriigid kokku, ta on umbes nagu kogu Euroopa Liit. Kuidas on võimalik ehitada nendele linnasid ainult 20 aastaga, mis on Euroopas 2000 aastaga välja arenenud, on lihtsalt hämmastavalt ambitsioonikas ja hämmastavalt keeruline probleem. Tänases saates räägime suurlinnadest, hiiglaslikest urbanistlikest piirkondadest, mille laienemine üha kiireneb. Vaid üks fakt, järgneva 2 aastakümne jooksul kasvab maailma suurlinnade elanike arv iga 5 päeva jooksul miljoni võrra. Linnade arengu uurimine ja suunamine on muutumas üha olulisemaks teadusvaldkonnaks. Just sellega tegeleb siin Massachusettsi tehnoloogiainstituudis eestlane Andres Sevtšuk. Massachusettsi tehnoloogiainstituut, inglisekeelse lühendiga MIT, on üks maailma juhtivaid tehnikakõrgkoole, kus ei piirduta üksnes inseneerihariduse andmisega, vaid vaadatakse tehnoloogiat ja täppisteadusi tunduvalt laiemalt, osana inimloovusest. Tulevased insenerid saavad tugeva humanitaarse põhja. Filosoofiat õpetatakse siin näiteks teadusena, mis keskendub inimeste ja masinate ning üleüldiselt tehnoloogia ja inimeste vahelistele suhetele. Õppekavas on muusika, samuti kui valdkond, mida saab matemaatiliselt analüüsida. Isegi lingvistikat käsitletakse kvantitatiivse ainena. MIT's sündinud ja maailma muutnud saavutuste rida on pikk. Üks kroonjuveele on kindlasti internet, mille loomisega kool tihedalt seotud oli. Seni asub siin interneti üks juhtkeskusi World Wide Web Consortium, kus töötatakse välja veebi kasutamise standardeid. Kogu maailmas tuntud MIT meedialabor on kui meie ajast kaugel eespool asuv koht, kus testitakse tuleviku ideid. Näiteks praegu arendatakse seal välja uut tüüpi linnaautosid, mida saab parkides ruumi kokkuhoidmiseks sõna otseses mõttes kokku voltida. Andres Sevtšuk on MIT-ga seotud alates 2004. aastast. Pärast arhitektuuriõpinguid Tallinnas ja Pariisis tuli ta siia ajendatuna huvist urbanismi ja linnaplaneerimise vastu. Esmalt magistratuur, seejärel doktorantuur ning pärast lõpetamist jäi ta kooli õpetama. Linna kui teadust. Mu positsioon on nagu olnud kahe osakonna vahel ja see näitab seda ka, kus mu huvid täpsemalt on. Et on olnud nii arhitektuuri osakonnas kui linnaplaneerimise osakonnas ja ma olen õpetanud erinevaid aineid, mis tõesti tänaselt Eestis käivad sellise valdkonna alla nagu urbanism. Et nii praktilisi linnaplaneerimisarhitektuuri studioid, kus on grupp üliõpilisi, kes töötavad kindla linna või asukoha kallal ja üritavad selle tulevikku välja mõelda ja nii ruumiliselt kui majanduslikult ja sotsiaalselt. Üleüldiselt selline linna planeerimise ja urbanistika valdkond Ameerikas on natukene laiahaardelisem kui seda tüüpiliselt Euroopas vaadeltakse, et sinna alla käib ka majandustegevus linnades sotsiaalareng, keskkonnategevus ja nii edasi. Üks, mis on mulle nagu südamlähedasem, on niisugune aine nagu measuring city form. Ja linna, võib-olla täpsem oleks linna ruumilise keskkonna mõõtmine või kirjeldamine. Ja ajalooliselt on olnud selline linna kujundus või linna disain, selline valdkond, mis on rohkem kunstile kui teadusele lähedam. Ja viimastel aastatel on hakatud seda natukene kvantitatiivsemalt või teaduslikumalt ka uurima. Ja see aine, mida ma õpetanud olen,
on just keskendunud sellele, et kuidas linna kirjeldada, kuidas linna mõõta, mis aspekte täpsemalt vaadata, kui sellele veidi kvantitatiivsemalt läheneda. Tavaliselt aitavad linna kirjeldada kaardid ja plaanid, kuid urbaanseid piirkondi võib ka teisiti vaadelda, kui ruumilisi graafe või võrgustikke, mida on võimalik analüüsida erinevate matemaatiliste ja statistiliste meetodite abil. Andres on selleks loonud uue arvutiprogrammi. Mille nimi ongi Urban Network Analysis Toolbox, ehk siis linna võrgustik analüüside tööriist. On niisugune väike tükk tarkvara, mis käib niisuguse suurema programmi nagu Geographic Information Systems ehk GIS külge. Ja see lubabki teha sellised analüüse nagu rakendada graafiteooria meetodeid ruumilisel analüüsil, mida ei olegi ajalooliselt väga palju tehtud. Näiteks üks analüüsi meetodeid või üks niisuguse graafiteooria indekseid, mida on juba kaua aega mujal sotsiaalvõrgustikes rakendatud, mille nimi on nagu betweenness. Ma ei teagi, kuidas seda täpselt eesti keelde tõlkida, ehk siis vahepealsus või keskne paiknemine. Ja see indeks näiteks võimaldab ennustada, kui palju liiklust, nii jalakäigu või autode või jalgrataste liiklust, võib ühel tänava segmendil või hoone ees leida puht linna statistilisel analüüsil selle põhjal, kuidas linn nagu ruumiliselt välja laotatud on. Mitte neid otseselt mõõtes, vaid lihtsalt ennustades selle ruumilise asetuse põhjal, kui palju liiklust peaks sellest kohast täpselt mööda käima. Kellele näiteks see tööriis seal arvutis kasulik võiks olla? Kes võiksid seda kasutada? Kelle jaoks te olete selle loonud? Mitte ainult arhitektidele? Jah, mitte ainult arhitektidele, geograafidele, arhitektidele, linnaplaneerijatele ja isegi muudele linnauurijatele. Üks võib-olla hea näide sellest on, et hetkel on väga kiiresti urbaniseerumas lõuna poolkera ja paljud Aasia linnad. Ja kui me ehitame näiteks täiesti uue linna nullist või väiksest külast üles suureks linnaks, siis oleks näiteks väga hõlbus teada, kas need maakasutused, mis sinna linna paigutatakse kohe esimese suure generaalplaani kohaselt, on õigetes kohtades. Ja see, kas nad on õigetes kohtades, seda on võimalik analüüsida näiteks eelnevate ümberkaudsete linnade mustrite põhjal. Ja et neid analüüsida on neid selliseid tööriistu häda vajalikud. Et selgitada välja, kus ja statistiliselt analüüsida, mis kohtadele, mis asutustele, mis maakasutustele üritavad näiteks restoranid lähedal olla, et nad majanduslikult kasumis oleks. Neid teadmise on võimalik siis mõõta ja neid ümber paigutada uudesse plaanidesse. Vähemalt on sellised nagu tööriistad siis vähemalt kasulikud, et kas või kontrollida, et kas need plaanid, mida kujundatakse, kas nad enam-vähem sarnased olemasoleval keskkonnal ja ei loo niisugused kohti, mis tõenäoliselt ei ole majanduslikult kasulikud või mis põhimõtteliselt läbi kukuvad. Andres Tennast huvitab linna uurides küsimus, kas linna vorm, linna geomeetria mõjutab seda, kus näiteks kommertspinnad, ehk siis poed, restoranid ja teenindusasutused paiknevad. Parameetrid, mis minu jaoks on kõige olulisemad olnud, on mis nüüd omalt sees toimub ja kui palju seal on töökohti, kui palju seal on inimesi ja mis ettevõtted seal võiks asuda ja samas ka nende suurus ehk volüüm. Et need on ja siis lisaks, kui kaugel nad on näiteks ühistranspordist, bussipeatustest, metroopeatustest ja nii edasi. Vastuste saamiseks on ta põhjalikult läbi juurinud MIT-d ümbritsevad linnaosad. Muide, kas teate, et kui öeldakse, et MIT asub Bostonis, ei vasta see tõele. Boston on tegelikult üle jõe asuv linn. Tehnoloogia instituut paikneb naaberlinnas, mille nimi on Cambridge. Nüüd me oleme Cambridge linna peatänaval Massachusettsi Avenue'l ja see on piirkond, mida sa oled oma uuringutes siis väga detailselt vaadelnud. Mida sa võiksid siis oma kalkulatsioonide ja analüüside põhjal selle meid ümbritseva linna alakohta öelda? Tõesti, see Central Square on ikkune huvitav koht, kus
ristuvad siis samas meie selja taga viis erinevat tänavat ja siin on ka metroopeatus. Ja täpselt selline põhiline küsimus, et kas need poed ja restoranid ja kõik, mis me ümber on, paiknevad siin seetõttu, et see ajalooliselt on olnud hästi ligipääsetav koht metro ja auto ja jala meetodil või on nad niukses üksteisele ligitõmbuses, on nad siin sellepärast, et moodustada klasterid üksteisega. Ja see analüüs just näitaski seda, et mõlemad faktorid on olulised, et paljuski näiteks restoranid on siin oma vahel üksteise poole tõmbuvad, paiknevad üksteise kõrval. Aga samas on nad ka huvitatud metrooligipäevasetavust ja heast tänavavõrgustikust. Restoranide puhul võib alati küsida ja ka poodide puhul vahel, kui sarnased poed on kõrvuti või restoranid kõrvuti, nad on ju konkurendid. Teatud teoori kohaselt majandusteaduses on isegi konkurentide kõrval paiknemine aegajalt neile kasulik. Kui kõrvuti paiknedes on oodata rohkem klientuuri, kui need kaks poodi paikneks eraldi, siis on neil majanduslik eelis kokku paikneda. Näiteks seda näha tihtipeale raamatupoodide näol. Et kui on võimalik valida kolme raamatupoe vahel, mis on üksteise kõrval, siis on märgatud lihtsalt, tuleb rohkem inimesi sinna raamatuid ostma. Inimene tuleb lihtsalt raamatut ostma ja seda teab, et seal on võimalik erinevates poodides käia. Just, seda huvitav reegel on suurem valik ja ka kvaliteedi variatsioon. See konkurents ei ole alati negatiivne. Raamatupoodide seas, kingapoodide seas, isegi vahest tanklate vahel, mis on paiknevad ühe ristmiku peal. Linna kui areneva organismi uurijale pakub head materjali ka Boston, kus on läbi viidud mitmeid uuendusprojekte, mis on selle USA iseseisvaks riigiks saamises võtmetähtsusega rolli mänginud linna ilmet oluliselt muutnud. Kahjuks on linna uuendused tähendanud sageli vana ja ajaloolise ohvriks toomist. Peale teist maailmasõda eraldas federaalvalitsus Ameerikas jube palju ressursse linnade ümber ehitamiseks ja kiirteede ehitamiseks ja hoonestude ehitamiseks ja nii edasi, et majandus peale seda käima lüüa. Ja kahjuks lammutati väga suur osa ilusast linnakeskkonnast maha 40. lõpus, 50. alguses nii-öelda urban renewal skeemide ehk siis linna uuendusskeemide käigus. Ja see on olnud üks niisuguseid vastandlikemaid otsuseid Ameerika planeerimise ajaloos. Näiteks, kui lammutada ära linna osa, siis see ei lammutata lihtsalt ära hooned, vaid lammutatakse ära ka sotsiaalvõrgustikud, ärid, majanduskeskkond ja kogu see sotsiaalkeskkond, mis selle sees elab. Ja seda taas elustada on praktiliselt võimatu ja see võtab jube kaua aega. See võtab sajandeid aega, et linn areneks niisuguseks orgaaniliseks ühendiks ja see ei ole siia manni tagasi tulnud. Et sellest oli rohkem kahju kui lihtsalt sellest esteetilisest arhitektuurist. Nüüdseks on niisugused muinsuskaitseameti sarnased organisatsioonid väga tugevad Bostonis ja sellel pööratakse üsna palju tähelepanu. Kuid siiski see situatsioon erineb üsna tugevalt Euroopast. Üks põhi erinevusi, mis hakkab silma, kui võrrelda Ameerika ja Euroopa linnasid, on see, et kuidas koheldakse linna avaliku ruumi, ehk siis tänavaid ja platse ja nii edasi. Euroopa linnades on ajalooliselt linna avalik ruum tõeliselt kuidagi linnakodanike omand. Et kui vaadata näiteks Tallinna vanalinna, Tallinna Raekoja platsi, et see, kuidas inimesed seda kasutavad ja selle üle uhkust tunnevad ja tõesti seal aega viidavad, see oleks nagu linna eluruum, linna elutuba. Ameerikas ei ole sellist traditsiooni praktiliselt välja kujunenud. Linna avalik ruum on nii-öelda see, mis jääb üle eraruumist. Tegelik investeering Ameerika linnades on alati toimunud erasektoris grundipiirte taga. Ja kui isegi vaadate ümber ringi siin samas Cambridge'is, ühed kõige olulisemad tänavad, nagu näiteks Massachusetts Avenue või Main Street, siis tõepoolest ei arvaks, kui neid vaadata, et on tegu ühe edukama või teaduse poolest arenenuma linnaga Ameerikas, sest need tänavad näevad välja nii nagu ükski teine tänav isegi mõnel pool Detroitis. Aga see, mis toimub fasaadide taga, on hoopis teisel tasandil ja see on niisugune Ameerika eripära, et alati on investeeritud
või arendatud või usaldatud seda erasektorit ja palju vähem avaliku sektorit ja Euroopas on tihti peale vastupidi, et on olnud ajalooliselt palju projekte, kus on lausa valitsuse mõjul avalik ruum ümber kujundatud. Bostoni ajaloo üht kõige ambitsioonikamat linnaprojekti, tunnelit, mis hakkaks asendama läinud sajandi keskel, kesklinna rajatud ja linna sõna otseses mõttes kaheks jaganud, tänavapinnast kõrgemal viaduktil asunud kiirteed, hakati planeerima 1982. aastal. Valmis sai see alles 2007. aastal. Big Dig, suur uuristamine, ehk otse tõlkes, nagu seda massiivset ehitust nimetati, läks ajalukku USA kõigi aegade kõige kallima liiklusprojektina. Esialgse kavakohaselt pidi see maksma umbes 5 miljardit dollarit. Bostoni linnalehe Boston Globe'i kalkulatsioonide kohaselt läks tunnel maksma aga umbes 22 miljardit dollarit. Nüüd nuputatakse Bostonis, kuidas varem kiirtee sillaga kaheks jagatud kesklinna taas ühtseks tervikuks muuta. Nii et mis praegu Bostonis toimub, on nagu siis linna taas ühendamine. Jah, võib küll öelda, et selle projekti eesmärk on olnud see. Selliseks oaasiks peaks siis Bostoni kesklinn ühel hetkel muutuma kogu see tunneli peal ala. Tõepoolest, neil on plaanis seda veel edasi arendada rohelisemaks ja rohkem välja arenenumaks. Üks aspekt, mis on veel tegemata ja milles võib-olla jääb palju vajaka, on, et reaalsed institutsioone siia kanti luua. Et sealt on näha natuke mõned poed, mõned restoranid hakkanud avanema, aga siia maani ei ole selle suhtes palju vaeva nähtud. Et see on järgmine faas sellel projektil. Ja samas püütakse kesklinnas hakata nüüd hävitama seda omaaegset koledat arhitektuuri. Siin kõrval on suur parkla, mis ehitati millal? See oli 50-ndatel seoses selle linnauuendusskeemiga, mille käigus lammutati kogu see piirkond maha ja ehitati valitsushooneid. Ja kogu üks neljandiku kesklinnast Bostonis lammutati maha sel ajal. No, tol aegne nii-öelda linna design või urban design tõepoolest oli niisugune väga modernistlik ja suurte liigutustega. Irooniliselt, jah, tõepoolest, et see hoone siia püstitada lammutati ära väga paljud hooned. Aga sellised ruunist tellisest hooned. Jah, aga samas see hoone läheb ise varsti lammutusele ja tuleb järgmine faas. Ajal, kui meie saad eetrisse läheb, Andres Sertšukki enam Bostonist ei leia. Ta uueks elukohaks on nüüd Singapur. Massachusettsi tehnoloogia instituudist Singapuri uude tehnoloogia- ja disainiülikooli professoriks siirduval Andres Sertšukil on Aasias võimalus oma silmaga näha sealsete megalinnade arengut ja ehk seda ka mõjutada. Tööpõld saab tal olema lai. Järgneva 2 aastakümne jooksul suureneb maailma linnaelanike arv miljardi võrra ja seda just suuresti plahvatuslikult kasvavate Aasia metropoolide arvel. Ülikooli nimi on Singapore University of Technology and Design, ehk siis Singapuri tehnoloogia ja disaini ülikool. Ja see on natukene ebatavaline kombineerida need kaks sõna ülikooli nimes, tehnoloogia ja disain, aga need viimasel ajal on just nimelt tihti peale koos. Ja me oleme jõudnud arvamusel tõenäoliselt, et inseneriteadus üksinda ei vii kuigi kaugele ja disain üksinda ei vii kuigi kaugele, aga kui need kokku panna, siis on selles palju loota. Näiteks kui vaatad selliseid firmasid nagu Apple Computers Amerikas ja mõned moodsad autotootjad ja kõik muu, et siis need on paljuski põhineval just sellel ideele, et nad kombineerivad head teadust, head inseneri tegevust disainiga. Nii et see ülikool nagu üritab midagi sellist alustada. See osakond, millega mina liitun, on Architecture and Sustainable Design, ehk arhitektuur ja säästev design. Ja paljuski saab olema rõhk just nimelt linnadel linnastumisel Kagu-Aasias ja ka arhitektuuril. Uus kõrgkool rajatakse Singapuri koostöös MIT-ga, mille õppejõud seal külalistena õpetama hakkavad. Ka õppekava on kokku pandud MIT-s. Kool sünnib Singapuri valitsuse aktiivsel toetusel, sest maailmatasemel hariduse andmist peetakse seal jätkuva edukuse eeltingimuseks. Singapur on natuke nagu Eesti pisikene riik, ümbritsetud suurte riikide poolt. Ja neil ei ole maavarasid, neil ei ole suurt territooriumi, puitu, neil ei ole isegi joogivett. Ja nad on jõudnud arvamusele, et ainuke asja, mis neil on inimesed.
ja seetõttu on nad hakanud inimestesse investeerima, ehk siis haridusse investeerima ja seda väga suurel määral. Ja see ülikool on üks suur osa sellest plaanist Singapuri haridussüsteem maailma tippu viia. Ja ambitsioon on sellest koolist luua nii-öelda Aasia MIT, eks näis ka sellest midagi välja tuleb. Osa sellest huvist minna Singapuri on ka teha tööd praktikas ülikooli väliselt ja osaleda selles tohutu kiires Kagu-Aasia linnastumise protsessis, mis on mitte ainult Singapuris, vaid seal ümberringi Indoneesias, Malaisias, Tais. Et tänane saade on linnade uurimisest, siis on see sobiv lõpetada küsimusega, milline on või peaks urbanist Andres Sevtšuki arvates olema ideaalne linn? Mõnes mõttes praktiliselt võimatu küsimus, sellepärast, et see oleneb sellest ühiskonnast ja keskkonnast. Et ei ole olemas, tõepoolest renessaans ajastul joonistati nii-öelda ideaallinnu. Michelangelo ja teised joonistasid ideaallinnade plaane, aga see on mõnevõrra naiivne suhtumine. See tõepoolest oleneb sellest, mis on selle ühiskonna ajalugu, kes selles linnas elab, mis on selle koha geograafia ja kliima ja kõik muu. Nii et see peaks kõik olema asukoha põhine, et ideaal linn ja isegi sel juhul ei ole võimalik ühel inimesel seda defineerida, mis ideaal olemas peaks. Ma usun, et kõige lähem vastus sellele küsimusele saaks siis, kui seda küsida inimeste käest, kes linnal elavad ja see arvamus nagu kokku panna kogu selle rahvastiku najal. Et üks inimene ei saa seda vist otsustada. Ameerikas näiteks võib-olla San Francisco, võib-olla ka New York ja ka Boston ei ole mitte ebameeldiv linn, natuke vaiksem. Aga Aasias isiklikult meeldib mulle Hong Kong, kuigi ta on võib-olla liiga intensiivne paljude inimeste jaoks. Hong Kongis on nimelt keskmiselt ühe elanikkonna kohta 10 ruutmeetrit elamuspinda. Euroopas on seda keskmiselt umbes 22 ja Ameerikas peaaegu 30. Nii et on umbes kaks korda tihedam kui keskmine Euroopa kesklinn. Nii et väga-väga intensiivne elukeskkond. Aga Pariis, kus sa elasid ja õppisid? Pariis on loomulikult tore ja alati meeldib tagasi minna, aga Pariis on võib-olla natukene oma traditsioonides, vähemalt linnas, kui sellise poole pealt isegi kinni jäänud. Ja kesklinnast on saamas natukene nagu muuseumi keskkond, mis ei ole võib-olla kõige parem tulemus linnale. No need Eesti linnad, Tallinn. Tallinn on ilus linn ja Tallinnal on väga suured eelised geograafiliselt. Ta on mereäärne linn, ta on väga mõistliku kliimaga linn ja poliitiliselt väga heas asukohas loomulikult. Aga Tallinnas on erinevad faasid olnud erineva kvaliteediga. Ma usun, et viimane Tallinna laienemis ja tihenemisfaas, mis on alates 91. aastast tänapäevani, on toonud nii head kui halba. See keskkond, mis selle viimase linnaehitus tagajärjel, mis me Tallinnasse tekitanud oleme, on küll toonud kaasa majanduskasvu ja kiire ühiskonna arengu, aga see ei ole siiski võrreldav elukvaliteedi poolest selle keskkonnaga, mis on paljudes arenenud Euroopa linnades nagu Kopenhaagenis või isegi Pariisis või isegi Tallinna vanalinna endaga. Tallinnas on väga märgatav selline kontrast, kus inimesed armastavad minna vanalinna ja käivad seal jala ja vaatavad hooneid ja veedavad selle aega sõnotsas mõttes. See uus keskkond, mis on vanalinna ümber ehitatud, inimesed pigem käivad sealt läbi, kui käivad seda vaatamas ja veedavad seal aega. Aga Tallinnas selles uues osas võib-olla negatiivne on just see, et see nagu tänava kontekst, kus jalakäija liigub, ei ole niivõrd sõbralik, kui seda on vanalinn, et see on tihti peale ära lõigatud autoteedega, pigem on prioriteet liiklusel kui jalakäijatel. Ja see esimese korruse ehk maapinna korruse kardin, mis inimest ümbritseb Tallinna uuemas linnajaos või ümber vanalinna, ei ole tihti peale niivõrd läbimõeldud, et see
toodaks sellise inimsõbraliku või jalakäijasõbraliku keskkonna seal tänaval. Ja positiivselt küll Tallinna arengus? Tallinn on väga hästi vastu võtnud kaasaegse arhitektuuri. See on isegi märkisväärne, kuivõrd eesrindlik on olnud Eesti arhitektuuri pärand alates aastast 1991, võib-olla Ida-Euroopa üks huvitavamaid kohti hetkel. Ja seda on ka näha Lääne-Euroopa huvist Tallinna vastu positiivse poole pealt. Ma usun, et Eesti ühiskonnas on ka niisuguse keskkonna tähtsus viimasel ajal, linnakeskkonna tähtsus tõusnud, et on väga palju diskussioone meedias just kas esteetilise või muu kvaliteedi üle linnakeskkonnast. Ja see on positiivne nähtus, kui inimesed sellest räägivad, siis järelikult sellest hoolivad ja et haarata laiemat ühiskonda sellest diskussiooni on väga oluline, et linnaehitus otsused ei oleks mitte linnavalitsuse ja linnaplaneerijate otsused, vaid need otsused peegeldaks seda, mida tallinlased tegelikult tahavad. Oma linnalegendide põhjal võib Tallinn muule maailmale selgelt öelda, et ükski linn ei saa tegelikult kunagi valmis. Te ju teate seda lugu Ülemiste vanakesest. Andres on sellega täiesti päri. Linnad ei ole objektid, vaid on üksed rohkem elusorganismid, mis kogu aeg muutuvad nagu loodusorganismid. Ja valmis ei saa ükski linn kunagi. Aga samas tõepoolest on otsused, mis tekitavad rohkem probleeme, kui nad lahendavad. Ja on teisi otsused, mis nagu lahendavad rohkem probleemi, kui need tekitavad. Loomulikult on tore, kui rohkem sellised otsuseid, mis rohkem probleemi lahendavad. Oma tööga loodab Andres Sevtšuk kaasa aidata just sellele, et neid probleeme lahendavaid otsuseid oleks maailma linnade puhul palju enam. Thank you.